Гьанже жакъад дие хас гьабун гьаниб цо рехсей гьабизе бокьараб жо буго, жакъад нилъеда бихьиназда гьоркьоб гӀемерлъун руго случаялъул ва бахинал кӀиабилеги лъабабилеги лъади ячин. Лъади ячин жакъад цинги битӀун абунани, кӀиабилеги лъабабилеги бацӀцӀадаб ниятги бугонани, хӀажатги бугонани, хасго жанив ячиналъул маслахӀатги бугонани, гьеб жо шаригӀалъул тӀубараб нух ихтияр ккола кьураб бихьиназе. Гьелда тӀадеги гьаб бакълъухъаго ва Центральный мажлисалъул имамлъун вугоха Саадуя МухӀарасулица, оцо вагӀзаялда абураб рагӀаби руго, гьедизеги гьедун абуна гъос: «Валлагьи, жакъа Дагъистаналда гьаб руччабазул ахӀвал-хӀал лъикӀазе кканин тӀокӀаб батӀияб нух гьечӀин, лъудби гӀемерав чи гурони», – абун, гьедин абуна гъос гьедизеги гьедун. Гьанже гьев имам МухӀарасулха имамлъун вукӀарав, гьесул хӀакъалъулъ гӀалимзабаз абула, гьев гӀадин абизе кколебги, абичӀого тезе кколебги имам лъалевха, имам гӀемер гьечӀел Дагъистаналда. Цинги гьедин бугеб заманалъ, диналъул яцал, хитӀаб нужеде буго. Цинги тӀаде лъади ячараб мехалъ, лъади ячунин абун, цинги рокъоб росасе питна гьабе, цӀарал тӀамизе гъов ахӀи, цӀарал тӀамизе гъов гьусизаве тӀамичӀонани, мутӀигӀлъунгутӀи росасе, гьагъадинал жал, гьеб жо, валлагьи, кинабгӀаги шаргӀалъул къагӀидабазда жаниб бачӀунаро гьеб, киналгӀаги шаргӀалъул гӀурхъабазда жанибе лъугьунаро гьеб жо. Цинги мун рази гьавилев ятичӀонани, дуе кколеб хӀакъ кьолеб батичӀонани, дуе нафакъа кьолеб батичӀонани, цинги дургун сардал дуе тӀаде цӀи ячаралъулгун бащад гьарулел ратичӀонани, гьеб мехалъ дур тӀубараб ихтияр буго эбел-инсуде батаниги имамасде щвезегӀан гӀарз ахтизе. Амма шаргӀалъ тӀубараб ихтиярги кьун, хасго рекӀел ният бацӀцӀадгун тӀаде лъади ячараб заманалъ, гьаб ритӀухълъиги цӀунулеб букӀаго, цӀарал тӀамизе рос тӀами, тӀамичӀони рокъоб питна гьаби, гьеб жо шаргӀалъул нух гуро, гьеб жо гӀасилъи ккола, гьеб жо битӀун бичӀчӀизе ккола руччабазда. Хадуб, цинги гьебго бакӀалда дие абизе бокьун буго, цоги бихьиназдаги къваригӀун буго лъазе. Жинца гъой тӀаде лъади ячунеб мехалъ, жив тӀубан хӀадурун вукӀине ккола, тӀубан жинца хӀисаб гьабун вукӀине ккола чи, жиндие тӀаде лъади ячараб мехалъ гъоркь йигелъул гьагъадинаб рокъоб питнаги букӀине бугеблъи. Гьагъадинаб жо жинца жаниб бачизе кколеблъиги гьелде хӀадурун вукӀине ккола тӀаде лъади ячунев чи. Именно гьеле гьеб суалалъулъ, гьеле масъалалъулъ нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемералъунго мисал рихьизаруна. Гьелъул цо мисал ккола, мисалалъе, аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, рокъов гьавалгун вугеб заманалъ, дой цояй лъадиялъ битӀун бачӀараб кванил гъадаро, ГӀаишаца, радияллагьу гӀангьу, долагъасухъа кодобеги босун гӀодобги речӀчӀун щущазабуна. Гьеб мехалъ аварагас абураб жо буго гӀицӀго цохӀо: «غارت أمكم», нужер эбелалъул ревность баккана, абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда. Гъос питна гьавичӀо, гьайги жиндир хӀалал гьечӀо жо ккола, щай дуца аб гӀодов речӀчӀи, гъодинаб жо абичӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги гъолъие мисал, гьебги, гьабги ккола СахӀихӀ Бухарида бицун бугеб, гьаб хадуб бицунеб ккола гьебго кӀиябго СахӀихӀалда бицараб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул къагӀида букӀанила, бакъанил какги бан рокъов вачӀунеб заманалъ, жиндир лъудбузул ва хилаф буго лъил рокъове хасаб букӀарабалиха, унаанила гъов гьоцӀо кваназе. Гьанже гъоб лъарабха ГӀаишатида, радияллагьу гӀангьа, цоги-цоги руччабаздаги, ГӀаишатги цинги, гъоб риваятаб батӀи-батӀиял руго, Сафият йикӀан йиго цоял, гъол данделъун аз къотӀи кколеб буго. РачӀа нилъеца къаси аварагасда абизе, гӀалайгьиссалату вассалам, къаси нилъехъе киналъухъе вачӀананигиха гьев. Цинги дур кӀалдиса рокьукъаб махӀ бугин, дуца магъафирищ кванан букӀарали абун. Магъафир аб жо кколеб буго тӀаса бихьизе гьоцӀоялда релълъараб рокьукъаб махӀ бугеб жо. Гъодин вачӀараб мехалъ, гъоз абулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, дур кӀалдиса кутакалда рокьукъаб махӀ буго, дуца магъафирищила кванараб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гуро, дица кванараб жо гьоцӀо букӀана, гьоцӀолда релълъараб букӀана гьеб магъафир, гьеб дица магъафир кваначӀин абун. Ай, аварагасда халлъараб заманалъ, цинги жив цоги руччабазухъе ин гъозие бокьулев гьечӀолъи, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедана авараг, валлагьи, дун тӀокӀалъ инаро дуе кваназе. Гьеб аварагасул гьеди сабаблъун ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда аятцин рещтӀана аварагасда хитӀаб гьабун, дуца щай дуе хӀалал гьабураб жо хӀарам гьабулеб? Ай, гьеб бакӀалдагиха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀал рекъезабуна. Аварагас гъозул гӀамал-тӀабигӀат мекълъи жаниб бачана, я къаси мех гуроха гъоб, къад мехалъ бокьарлъухъе ине шаргӀалъ ихтиярги кьола, чанго чӀужу йигеб заманалъ. Къад мехалъ арав вукӀана гъов, вугонаниги авараг гьедана, гӀалайгьиссалату вассалам, жив тӀокӀав инаро абун, питна гьабичӀо гъос, дие ихтияр кьун буго шаргӀалъ, Цинги гьаб сордо гуро, гъодинаб жо аварагас абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго цоги ккола, Насаияс бицараб, радияллагьу гӀангьу, цо сордоялъ кьижун вугеб мехалъ, ГӀаишатица гъов квер хъвайдал, аскӀов вукӀарав авараг ватичӀила аскӀов вегун, гӀалайгьиссалату вассалам. Алда халлъулев вуго авараг цинги бигьа гьабун нуцӀаги рагьун къватӀиве унев. Гьанже алда щибха ракӀалде бачӀунеб тӀокӀалъ батӀияб жо руччабазда, алда кколев вуго гьав, гьалеха авараг цогиялъ лъугьунев вугин абун. Цадахъ берцинго цинги бигьа гьабун аги къватӀиве лъугьунев йиго. Хаду-хаду араб мехалъ, доб мехалъ, жакъа гӀадин гурого доб БакъигӀ аскӀоб букӀаралъул аварагасул рукъалда. Цинги рукъзабалги гьоркьов гьечӀогоха. Алда халлъулев вуго авараг БакъигӀалде унев. Хаду унего ай дове балагьун чӀолего нахъасан аварагасда вихьулареб бакӀалда. Халатаб заманалъ гьабунила дугӀа аварагас БакъигӀалъул агьлуялъе. Гьанже гьеб мехалъги алда ракӀалде кколеб буго, дугӀа гьабизе арав ватананиги, дугӀа гьабун лъугӀараб мехалъ инаха ав цогиялъухъела абун, балагьун чӀолев вуго. ТӀадвуссун авараг вачӀине лъугьараб мехалъ, ай тӀадвуссине лъугьунего айги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, халлъана алъул, ай щияли батӀайхъезе лъачӀониги, алъул чӀегӀерлъи черхалъул куц-мух асда лъана, цо чи вукӀинха. Ас хӀетӀе хех босанагӀан, гъолъги хӀетӀе хех босулеб букӀанила, ахирги рокъоре щванила кӀиялго. Рокъоре щварабго, ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, бусада гъоркье уней йиго. Рокъоре щвараб мехалъ ахӀулеб буго аварагас ГӀаишатилан абун, гъой хурулей гьечӀо, кьижарав хурулей гьабулеб буго. Жеги ахӀулеб буго ГӀаишат, хурулей гьечӀо гъой. Гьанже гъой рокъое гӀедегӀун инзе ккаралъул, гъой бусада гъоркь гьесинги йигун йиго ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, хӀархулей йикӀана гъой, абураб сас букӀана гъолъулха. Аварагас гьикъулеб буго: «ГӀаишат, гьаб щиб сас?» Лъаларо, Бичасул Расул, абулеб буго гъолъ. Гъосда бичӀчӀулеб буго. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я ГӀаишат, дихъе дида Жабраил малаикас тӀадкъана, къаси хирияб сордоги букӀиналъ, БакъигӀалъул агьлуялъе дугӀа гьабизе айин», – абун. Гьесинги дица дун дугӀа гьабизе къватӀив вахарав вукӀана, мун хӀинкъизейищ хӀинкъарай, къаси дуда аскӀоб базе кколеб сордо, цогиялда аскӀобги бан, дица дуе хиянат гьаби, дица дуда зулму гьабиялдайищила мун хӀинкъарай. Гъодинаб мисал гӀемер руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьелъ цинги гъол бихьиналги гъоб бакӀалда хӀадурун рукӀине ккола. Ва ахир гьабун абизе бокьараб жо буго нахъеги цоги нухалъ хитӀаб гьабун руччабазда, кӀочон тоге хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абулеб бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца гьаб халкъалъул цонигиясда амру гьабизехин букӀараб анани, Аллагь тун батӀиясе сужда гьабейин абун, дица амру гьабизе букӀана чӀужугӀаданалда росасе сужда гьабейин, гьедигӀанги кӀудияб хӀакъ букӀиналъ росасде чӀужуялда тӀад. Ва гьединго цоги хӀадис, цо сахӀаби ячӀараб мехалъ аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гъос цӀехолеб буго сахӀабиялда, мун росасда йигищилан, йигин абулеб буго гъолъ. Гьеб мехалъ цӀехолеб буго аварагас гъолда, кинха мун росасда аскӀов йикӀуней? Гъолъ абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дун гӀажизаб, дида кӀолареб жо хутӀун хутӀаралъулъ дица хӀаракат бахъула росасул адаб гьабизеги, рос рази гьавизеги». Гьеб мехалъ абулеб буго аварагас гъолда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Айна анти мин завжик? Иннама гьува жаннатуки ав нарук». Кийила мун росасул даража-макъамалда аскӀов мун кийила йигей, киб бакӀалдайила мун йигей, гьев дур рос вугила яги дур алжан, яги дур жужахӀ. Гьелъ, диналъул вацазеги, гьал росаби сабаблъун рукӀайги алжан босизе, гьединго росабазеги тавфикъ гьабеги, аварагас нилъеда бихьизабураб мисал, сияр, гьелдаса мисал босизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.